Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Ашәарҭадара ахьчара. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҵак ҷыда змоу ацентр еиҿкаауеижьҭеи 25 шықәса ҵит. Аԥсуа интеллигенциа рҽеидыркылт. Аидгылара аиҿкаара хықәкыс иамоуп амилаҭтә культура аҿиара иацхраауа ралкаара, аԥсуара идеологиас аҟаҵара. Аҵарауаҩ, аибашьҩы, ар рнапхгаҩы. Аԥсны раԥхьатәи ахада изкны аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аҟны имҩаԥысит аконференциа. Амузеи аҿы аҵх ԥызҽыз. Аҟәа имҩаԥысит акциа «Аҵх амузеи». Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҵак ҷыда змоу ацентр еиҿкаауеижьҭеи 25 шықәса ҵуеит. Уи аԥҵан 1998 шықәса рзы атәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иӡбамҭа инақәыршәаны. Ацентр аруаа напынҵас ирыман ареспублика ашәарҭадара ахьчара. Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа аҵак ҷыда змоу ацентр аруаа риубилеи рыдиныҳәалеит. Змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан зҽалызкааз афицарцәа гәыԥҩык амедалқәа ранашьан, ишьҭыхын чынла. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира ашьҭахь ауааԥсыра рҭынч ԥсҭазаара акыр иаԥырхаган ақырҭуа диверсиа-террористтә гәыԥқәа ирылаз, еиҳаракгьы Галиа, Очамчыреи Тҟәарчали рраионқәа рҿы. Урҭ рыҵшәааратә усура аԥырҟәҟәаареи анаҩс рҭархареи ирызкын аҵак ҷыда змоу ацентр аҟны змаҵзуратә уалԥшьа назыгӡоз зегьы. Ацентр 25 шықәса ахыҵра иазкны имҩаԥгаз аиԥылара далахәын Аԥсны ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Центр, равняйсь! Смирно! Равнение налево! Товарищ главнокомандующий, личный состав Центра специального назначения Службы государственной безопасности в ознаменование 25-й годовщины по вашему приказанию построен. Начальник центра подполковник Атумава. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ главнокомандующий! Поздравляю вас с 25-летием образования Центра специального назначения. Ура! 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 Ареспублика аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Роберт Киут ацентр асолдаҭцәеи афицарцәеи риубилеи рыдныҳәало иазгәеиҭеит, дара аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәии, ианаҭахха адәахьтәии ашәарҭа ахьчараҿ ишгылоу. Создание центра позволило объединить усилия подразделений специального назначения при проведении боевых операций по пресечению актов террористической и диверсионной направленности, а также силовым обеспечением деятельности по противодействию организованным криминальным структурам. В этот праздничный день мы вспоминаем наших безвозвратно ушедших коллег. Память о них всегда останется в наших сердцах. Прошу почтить минутой молчания их память. Ацентр аруаа ҳтәыла ауааԥсыра рымаҵ аура иазыхиоуп уахгьы-ҽынгьы, иҳәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иқәгылараҿы. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Товарищи офицеры, поздравляю вас с 25-й годовщиной образования Центра специального назначения Службы государственной безопасности Республики Абхазия. Центр специального назначения был создан в 1998 году решением первого президента Республики Абхазия Владислава Григорьевича Ардзинба для защиты населения Республики Абхазия от диверсионно-террористических и бандитских формирований. За все годы своего существования центром был выполнен ряд серьёзных специальных операций, результаты которых существенным образом укрепили безопасность Республики Абхазия. Мы помним имена всех погибших при исполнении служебного долга офицеров и рядовых сотрудников и чтим их память. Убеждён, что офицеры и рядовые сотрудники Центра специального назначения и впредь будут соответствовать высочайшим профессиональным и моральным качествам. В настоящее время, как и все 25 лет, ваша служба нужна прежде всего народу Республики Абхазия, защиту и безопасность которого вы обеспечиваете. Мною, гарантом исполнения Конституции и главнокомандующим Вооружёнными силами Республики Абхазия, прилагаются все необходимые усилия по поддержке и содействию Центру специального назначения. Наша общая цель — безопасность граждан и незыблемость основ конституционного строя Республики Абхазия. Желаю всем сотрудникам, офицерам и ветеранам Центра специального назначения крепкого здоровья, благополучия и успехов в деле служения Отечеству. 25 шықәса рыҩныҵҟа аҵак ҷыда змоу ацентр акымкәа-ҩбамкәа ақырҭуа диверсантцәа Аԥсны еиҿыркаауаз ацәгьоурақәа аԥдырҟәҟәаахьан, иҭадырхахьан урҭ ирылахәыз атеррористцәа. Рыцҳарас иҟалаз урҭ раан аӡәымкәа-ҩыџьамкәа аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ацентр уаанӡатәи анапхгаҩцәеи афицарцәеи. Ацентр аруаа азыҟаҵара ҳарак бзиа рымоуп. Уи ус шакәыз аадырԥшит уажәгьы. Я иду! Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҵак ҷыда змоу ацентр аиубилеи азгәаҭара убасгьы иалахәын аҳәаанырцәтәи амаҵзура ҷыдақәа рнапхгара рхаҭарнакцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра. Административтә усқәеи административ зинеилагарақәеи рзы иреиҳаӡоу аусбарҭа акассациатә коллегиа иаарту аӡбаратә еилатәараҿы иахәаԥшит ауаажәларратә еиҿкаара Аруаа ахантәаҩы Ҭемыр Гәлиа хаҭалатәи иашшыԥхьыӡ. Уи Александр Анқәаб Аихьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара иҭараз Аԥсны Ахада изакәанымкәа аусԥҟа идикылеит ҳәа аҳәоит. Аруаа реиҳабы дақәшаҳаҭым ари. Акассациатә коллегиа Аԥсны аҳәынҭқарра административтә усеилагаратә кодекс 308-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны Александр Анқәаб Аихьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьаразы хәажәкыра 22 рзы иреиҳаӡоу аусбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа ԥсахрада иааннажьит. Уи алагьы аруаа реиҳабы иашшыԥхьыӡ мап ацәкын. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсныпресс. Донбасс имҩаԥысуа арратә операциа ҷыдаҿ фырхаҵарала дҭахеит абокс азы Гәылрыԥшь араион ашкол ааӡамҭа, Аԥсни Урыстәылеи рспорт азҟаза Олег Борис-иԥа Бибиа. Аҿар русқәеи аспорти рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә хеилак аколлектив гәалсра дула ирыдышшылоит фырхаҵарала иҭахаз Олег Бибиа иҭаацәа. Аԥсуа интеллигенциа рхеидкыла аиҿкаара иазку аизара ду мҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Владимир Делба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, Жәлар Реизара адепутатцәа, ауаажәларра, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Аԥсуа интеллигенциа рхеидкыла аиҿкаара иазку аизара ду аартуа, аиҿкааҩцәа ирруаӡәку акомпозитор, адирижиор Нодар Ҷанба иазгәеиҭеит аидгыла хықәкыс ишамоу аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа аӡәыкны реизгара ҳмилаҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы. Адунеи иқәынхо ажәларқәа зегьы рзы аԥсҭазаара шьаҭас иамоуп акультура, аха хымԥада иаҭахуп амилаҭтә культура аҿиара иацхраауа, мамзаргьы иаҿагылоу реиҩдыраара. Идеологиас иҳамоу аԥсуароуп. Милаҭс ҳаиқәырхаразы, ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳашьақәгыларазы, ҳтәылаҟны аҵара аԥыжәара амазароуп ҳәа азгәеиҭеит иқәгылараҿы Нодар Ҷанба. Аҳәынҭқарра, ашәарҭадара ар мацара ракәӡам изыбзоуроу. Адемографиа, агәабзиара, аҳауа, аӡы, афатә, арҭ зегьы ашәарҭадара зҵаарақәоуп. Абри азоуп ихадоу шьаҭас изыҟаҵатәу адырра. Ҳдырра маҷзар, ҳаиҳа адырра змоу ҳартәыртәуп. Ҳара ихьԥшым аҳәынҭқарра ҳаргылоит, аха идыртәуп аҳәынҭқарраҿы ишыҟамло ахақәиҭра наӡа. Иҟаӡам инагӡаҵәҟьан ихьыԥшыму аҳәынҭқарра. Ҳара алхра азин ҳамоуп, уи ҳдыррақәеи ҳалшарақәеи ирхыԥхьоуп. Ҳцәаныррақәа аԥыжәара анхарҭа иаҳԥырхагахоит. Ԥхьагылара рыҭатәуп адырра, аламыс, ачҳара. Еиуеиԥшым адыррақәа ыҟазаргьы, ашәареи, афобиеи, ацәымӷареи рҟынӡа ҳхы наҳамгароуп. Адунеи аҿы ахақәиҭра шьаҭас иамоу ацәымӷара акәӡам, абзиабароуп. Асахьаҭыхҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара афакультет адекан Нугзар Логәуа иажәахә аҟны инарҭбааны дазааҭгылеит аԥсуа интеллигенциа рроль ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы. Инаҭаххо аамҭаз аинтеллигенциа рҭыԥ даҽаӡәы изаанкылаӡом. Уи аҭоурых иԥнашәахьеит. Сара сахьахәаԥшуа, иахьа аԥсуа интеллигенциа рыбжьы еицдыргартә иахьыҟам ган рацәала иаҳныԥшит. Иааирақәа зегьы алзыршоз аинтеллигенциеи ажәлари рыгәра еибаго иахьыҟаз акәын. Иахьа аинтеллигенциа еиҳарак еиҩшоуп ауаажәларратәи аполитикатәи еиҿкаарақәа рыҩныҵҟа. Уи иаанаго аинтеллигенциа доуҳакны, хәыцракны еидкылаӡам ауп. Абрантәоуп ҳрыцҳарақәа зегьы рхы ахьыҵырхуа. Аԥсуа ҳәынҭқарра аҟаҵара иазықәԥоз аԥсуа интеллигенциа акырынтә ихыршьаахьан, акырынтә аихац икылырххьан. Аха ирылшеит уи аҭагашоуреи амци ирылганы Конституциала зхы иақәиҭу Ареспублика Аԥсны ашьақәыргылара. Аҭҵаарадырреи аԥсуа ҳәынҭқарреи ҳәа ажәахә ҟаиҵеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы аҭҵаарадырра ароль шаҳараку, уи адгылара ацхыраара шаҭаху. Иахьа ҳуааԥсыра, ҳдемографиа, ҳбызшәа, ҳҭоурых-культуратә ҭынха, ҳаԥсабара, ҳаекологиа ашәарҭа ду иҭагылоуп. Абарҭ ахадаратә зҵаарақәа рҿы ҳҳәынҭқарра анапхгара зыда ԥсыхәа ыҟам аԥсахрақәа ирылагарц азы, ихымԥадатәины иҟоуп ҳаамҭа иақәшәо адырра ҿыцқәа рыԥшаара. Адырра ҿыцқәа раԥҵара зылшо ҳәа ҳадунеи аҿы, ҳапланетаҿы иҟоу аӡәы заҵәык иоуп. Уи дарбану ҳәа шәҵаауазар, аҵарауаҩ, уаҳа аӡәгьы. Ицәырҵуеит даҽа зҵааракгьы. Иахьа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа асистемаҿы иҳамоума аҵарауаа, аинститутқәа, аҟәшақәа, алабораториақәа, абарҭ азҵаарақәа зегьы шьҭызхша? Ааи, иҳамоуп. Иҳамамгьы аиҿкаара ҳалшоит. Аҳәынҭқарра уи ус шакәу агәра ганы ишаҭаху системала анаука аԥара зшәара иалагар, аҭҵаарадырра иприоритеттәу аҭыԥ аиур ҳара ҳҿы. Иара убас аԥсуа интеллигенциа рхеидкыла аиҿкаара иазку аизараҟны аԥсуа политикатә милаҭ ҳәа ажәахә ҟаиҵеит астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Виачеслав Чырыгба. Аизара иалахәыз аинтеллигенциа рхаҭарнакцәагьы ирыман алшара ргәаанагарақәа аҳәара. Аԥсны аинтеллигенциа рхеидкыла аиҿкааратә еилатәара иаднакылеит ақәҵара. Аԥсны аҩныҵҟатәи адәахьтәи аекономикатә, асоциалтә, агәабзиарахьчаратә, абзазаратә, аҵарадырратә, акультуратә, абызшәатә, адемографиатә, арепатриациатә зҵаарақәа рыла аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа аполитикатә знеишьақәа гәцаркрыла аҽрылархәра ишазхиоу азы. Аидгыла аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара хадақәа ируакуп аҳәынҭқарра адәахьтәи, аҩныҵҟатәи аполитикатә шьақәгылараҿы ацхыраара аҟаҵара. Аидгылара иара убас гәцаракра азнауеит аҵарадырра асистема ареформақәа ралагалара. Зҿлымҳара азнауеит аҵарадырра азакәан аус адулара. Иацхраауеит ахатәы бызшәа арҿиара апроцесс. Аидгыла азықәԥалоит аԥсуа жәлар ртрадициақәа, рҵас, рқьабз реиқәырхара, акультуратә хәышҭаарақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра, рыцхыраара, араион, ақыҭатә школқәа, акультуратә ҩнқәа, аклубқәа рыгәцаракра. Иацхраауеит ашкол арҵаҩы истатус ашьҭыхра. Иааидкылан арҵаҩы-ааӡаҩ иаҳаҭыр ашьҭыхра, аинформациатә массатә хархәагақәа ахылаԥшра рыҭара, рыцхраара. Иара убас абжьаратә еиҳау аҵараиурҭақәа рхылаԥшра рывагылара, ажәлар ргәабзиара аҭагылазаашьа азҿлымҳара, акадртә занааҭ азыҟаҵарақәа рполитика ахылаԥшра, адемографиа, арепатриациатә политика азҿлымҳара, аспорт ахырхарҭала аҿар рааӡара, аҿар политика ахылаԥшра амҩаԥгара, абыргцәа рсовет ауаажәларраҿы астатус ашьҭыхра, ахырхарҭақәеи азанааҭқәеи рыла ауаажәларратә експерттә комиссиақәа раԥҵара, аҭҵаарадырра хәышҭаарақәа аинститутқәа русеицура акоординациа аҟаҵара, ацхыраара, адәныҟатәи аҩныҵҟатәи аполитика хырхарҭала аусураҿ аԥсуа жәлар ргәаанагара ашьақәыргылараҿ ацхыраара аҭара. Ҳажәлар неилых ҟамҵакәа рполитикатә гәаанагарақәа еиқәшәо аҟаҵара, аус адулара, ажәлар реидкылара. Еиқәыԥхьаӡаз азҵаара хадақәа рыӡбаразы аинтеллигенциа реидгыла алаҳәара ҟанаҵоит аусура ишазхиоу азы. Иара убасгьы ааԥхьара ҟанаҵоит абри аҩыза аусура иазхиоу зегь рахь уи рхы аладырхәырц азы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба, аҵарауаҩ, аибашьҩы, ар ркомандаҟаҵаҩ. Абас ахьӡын Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аҟны имҩаԥысыз аконференциа. Уи иалахәын 8-ҩык ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ашкол хәыҷқәа. Аконференциа аҟынтә Шьазина Ҳанагәыԥҳа ланҵамҭа. Аконференциа алагаанӡа уи алахәу лацәа ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс ихацыркын аусмҩаԥгатә хада. Иира мшыҟоуп, иԥсра мшыҟам, есеиуа дрыцеиуа дынхоит. Абас ахьӡын Гагратәи актәи абжьаратә школ аҵаҩы Ариана Абыџьба лажәахә. Аҭыԥҳа 11-тәи акласс аҟны аҵара лҵоит. Ариана изныкымкәа аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызкны еиҿыркаауаз аусмҩаԥгатәқәа дрылахәын, аха ари аҩыза аконференциа раԥхьаӡа акәны лхы алалырхәит. Сара иахьа иаазгаз афактқәа рызегьы ирмаҳац саргьы ҟалап исҩыз аҟынтәи. Уа нас сызлацәажәо Ҭырқәтәыла инхоз амҳаџьырцәа ирҳәоз аҟынтәи ауп ихаго. Сара сусумҭа анысыҩуаз аламҭалаз ара агәы сҭалуан ауниверситет, уи азыҳәан аамҭа имаҷны исыман хаҭала аҽазыҟаҵара, аха сара сырҵаҩы дсывагыланы ацхыраара ду сылҭеит, ашәҟәқәа нас схы иасырхәаша рыхьӡқәа ҳәаны, урҭ срыԥхьаны, сара схаҭа аматериал алкааны иҟасҵаз зегьы аидкылараҟны хаҭала уи лоуп исыцхрааз, иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, ҳашкол адиректор. Сара мызкы аҟара аус садызулон сусумҭа. Раион цыԥхьаӡа аҵарахәшақәеи ақалақьқәеи ирыҭаз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба аҵарауаҩ, аибашьҩы, ар ркомандаҟаҵаҩ атемала ҩба-ҩба жәахәы аарышьҭит. Иааизакны иаашьҭын 30 усумҭа. Анаҩс аҵара аминистрраҿы аҭоурых арҵаҩцәа рыла еиҿкааз акомиссиа иалыркааит аа-усумҭак. Урҭ ируакуп Гәылрыԥшь араион Уарчатәи абжьаратә школ 10-тәи акласс аҵаҩы Нарҭ Ламиа иажәахәгьы. Владислав Григори-иԥа Арӡынба аҵара иҵон Аҟәатәи рҵаҩратә институт аҭоурыхтә факультет аҿы. Араҟа рҵаҩцәас иман аԥсуа ҵарауаа дуқәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа Шьалуа Инал-иԥа, Гьаргь Ӡаӡариа, Зураб Анчабаӡе. Владислав Арӡынба ихаҭа ишиҳәоз ала, Хаттаа рҭоурых аҭҵаара напы иаркит Шьалуа Инал-иԥа иабжьгарала. Аҟәатәи аҵаҩратә институт аҿы иҵара анхиркәша, ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасаб ала, 1966 шықәсазы дҭалоит СССР аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу Мрагылара аҭҵааратә институт аҿы иҟоу аспирантура. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба аҵарауаҩ. Ари атема шьаҭас иаман Очамчыратәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩы Нарҭ Ҳаџьымба иажәахә. Арԥыс 10-тәи акласс аҟны аҵара иҵоит. Нарҭ Владислав Арӡынба иҭоурых, иара ҳҳәынҭқарра аргылараҿы илагалатәы изныкымкәа иаҳахьан, аха ас инарҵауланы иҭимҵаацызт. Ашкол аҿы ианҳаларҳәа ашьҭахь, зегь раԥхьа сцеит абиблиотека, абиблиотека аҟынтәи ашәҟәқәа згеит. Сабду сиҳәеит дсыцхраарц азыҳәан, уигьы шәҟәқәак сиҭеит. Нас сыкласстә напхгаҩы дсыцхрааит сдоклад аплан аҩразы. Сани сареи ҳаицхыраан аинтернет аҿы, нас Спутник Абхазиа аҟынтәи астатиақәа ԥшааны, убри зегьы-зегьы ҳаҩуан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы, Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи ирызкны ашкол хәыҷқәа алархәны аиԥыларақәа, аицлабрақәа мҩаԥнагоит Аԥсны аҵара аминистрра. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ауп ишымҩаԥгазгьы Владислав Арӡынба изкыз аконференциа. Заа ирылаҳәан, ҳәарада, рҽазыҟарымҵон ахәыҷқәа. Сара абри инацысшьыр сҭахуп, дара ахәыҷқәа ражәахәқәа анҳзааргоз, ирнубаалон абри ишҳаҭыр дуз дара абри Владислав Арӡынба изку ажәахә анагӡара. Убри даараӡа гәахәара дууп, избан акәзар, ахәыҷқәа еилыркаауеит иара Аԥсназы иҟаиҵаз илагала, иара ихы зқәиҵаз аус хашҭра шақәым. Убри, ҳәарада, даараӡа акраҵанакуеит ҳара ҳзы. Аконференциа ахыркәшамҭаз аҵаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. 30 шықәса раԥхьа, гәыҩбарак ҟамҵакәа, Аԥсны аҵеицәа азгылеит аԥсадгьыл ахьчара, бираҟҵас ираԥхьагылаз Владислав Арӡынба ириҭон агәыӷра, аиаша аиааира шаго. Егьа ашықәс рацәа царгьы, абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, наунагӡа хьтәы нбанла ҳҭоурых иазынхоит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа фырхацәа рыхьӡқәа. Шьазина Ханагәыԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит арҭ амшқәа рзы Москва иҟоу Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи Москватәи актәи аҳәынҭқарратә медицинатә университет аректор Пиотр Глыбочкои реиԥылара. Аҳақьымтә кадрқәа разыҟаҵареи Аԥснытәи апациентцәа амедицинатә усбарҭақәа рҿы рыхәышәтәреи ртәы ирылацәажәеит аиԥылараҿы. Иара убас аԥсуа ҳақьымцәа Сеченовтәи ауниверситет аклиникақәа рҟны разыҟаҵара, аквалификациа ашьҭыхразы анаука-ҵарадырратә форумқәеи амастер-классқәа рымҩаԥгареи уҳәа азԥхьагәарҭеит. Аргыларатә маҭәахәқәа, хкы-хкыла аалыҵқәа Аԥсныҟа рҭагалара арманшәаларазы Аԥсны ихамҩа аусбарҭа атәыла анапхгара рыцхыраарала аусурақәа ирҿуп. Иахьазы аалыҵ мҩанызго хәдәыӷбак инарзынаԥшуа Аԥсны имҩасуеит. Аԥхьаҟа ргәы иҭоуп ари ахыԥхьаӡара ацҵара. Абарҭқәа инарҷыданы иазгәаҭоуп ацитрустә аалыҵқәа Урыстәылаҟа рышьҭразы аихамҩа ахархәара. Аихамҩа аусзуҩцәа изларҳәо ала, уи иалнаршоит аалыҵ ирласны адәықәҵара. Иара убасгьы Аԥсны ихамҩа ахатә мчқәа рыла адәыӷба аанҿасырҭа ҭыԥқәа рҿы хәҭа-хәҭалатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Иҟоуп ахыб ахьырыԥсахуа, ахаҿра ахьдырԥшӡо. Иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу хәыҷык ҳаиеиххьеит, аԥхьаҟа ацара ҳаҿуп. Апоездқәа ирацәаны ибжьаҳҵеит, ԥшь-поездк бжьоуп. Уажәы ааигәа иаарласны аелектричка «Ласточка» ҳәа изышьҭоу бжьалараны иҟоуп. Егьырахь, нас, амҩақәа рыцқьара ҳаҿуп. Иагу иабзоу зегьы абарҭ ҳарҿуп, авокзалқәа ҳарҿуп. Ишыжәбо еиԥш, Аҟәа авокзал иаарласны акрыша аремонт ҳалагоит. Гәдоуҭагьы, вот, уигьы авокзал уажәы ааигәа ремонт аҟаҵара ҳалагеит, иҳалшола. Гагра ижәбахьоу сыздыруам, авокзал иаарласны хәыҷык арԥшӡара ҳаҿуп, уигьы иҳарцқьеит. Цандрыԥшь ҳәа изҿу авокзал хыб ҟаҵоуп, иара шәуп. Гәдоуҭагьы аремонт ҳаҿуп убас. Аконтейнерный поезд иахьагьы иааит, ахәбатәи 31 авагон ацырҳәоуп, 72 аконтейнер ҳәа изышьҭоу ақәгылоуп, Очамчыраҟа ицеит абыржәы аҟынтә. Авагонқәа хҳаргыло, ихақәырхуа, ихақәырҵо, аидрақәа убрагьы машьынақәа бзианы инеиртә иҭарчаԥаны иҟаҳҵеит зегьы убас. Акультура-ҭоурыхтә ҭынха азааигәахара. Имҩаԥысит Аҵх амузеи аҿы захьӡу акциа. Ҳтәылаҿы ари аныҳәа есышықәса иазгәарҭоит. Ари амш аҽны амузеиқәа ашьыжь инаркны уаха аҵх агәанынӡа аус руеит. Урҭ ирҭар рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Уажәазы ус иагьыҟалеит. Амузеиқәа рҿы аҵх ԥызҽыз рыбжьара дыҟан ҳкорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа. Амузеи аҟны аҵх иамоуп иара ахатә ҷыдарақәа. Ари амш аҽны аекспонатқәа ԥсык рхалоушәа, аҭааҩцәа зегьы инҭгыла-аанҭгыло имыццакӡакәа иҭырҵаауеит. Аҳәынҭқарратә музеи аҟны амш иалагӡаны агәаҳәара змаз зегьы аҭоурых иагәыланахалартә аҭагылазаашьа рыман. Сынтәа археологиа ҟәшаҟны раԥхьаӡа акәны ицәырган ахьи араӡни ирылхыз ахәбатәи ашәышықәса инаркны 13-нӡа ҳаира ҟалаанӡа ахархәара змаз амаҭәарқәа. Дара зегьы акультуратә хәышҭаара афонд аҟны иҵәахуп, аха акциа аҳаҭыраз ицәыргақәҵан. Уи адагьы аетнологиа ҟәшаҟны ажәытә наплыхқәа ӡырган. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Џьопуа иажәақәа рыла, акциа анхыркәшахалак, хәы змаӡам амаҭәарқәа аҵәахырҭахь инагахоит. Археологиа ҟәшаҿы Диана Ахԥҳа иахьа ус даатит, абни иаҳа ихадоу, иҵәахны иҳамоу лыҵәахымҭақәа, анкьа санду Аџьынџьыхәа дҭаҵәахны ианлымаз, сасдахь данааилак ишимҵалҵоз еиԥш, иахьатәи амш ныҳәа азыҳәаны абас еиԥш иҭаҵәахны иҳамақәоу амузеи аҿы лассы-лассы ицәырганы, ахәаԥшҩы иахь иааҳамгауа, абас еиԥш иҟаҳҵандаз ҳәа лыӡбеит, иҳаӡбеит, ла лакәымкәаны, аколлектив зегьы, ла лоуп нас знапаҵаҟа иҟоу уи аҟәша аџьабаа дуӡӡа адгыланы, убыс еиԥшҵәҟьа, уи ашьҭахьы аетнологиа аҟәша аҿы Инга Шамԥҳа иахьа иҟалҵеит ацәыргақәҵа, уи зызку абни напыла иқәҵаны, иԥаны иҟарҵауа, иаҳҳәап, абни ауарҳалқәоума, егьи ацәаамаҭәақәоума, егьиума, аԥсуаа иҳамазы, нас ҳа ҳхатәы абни хаҿсахьа зҳәауа, абни аԥсуаа излаҳтәыз, абни орнамент ҳәа изышьҭоу асахьақәоума, маҷк еиуеиԥшым адыргақәоума, анҵаны иҟақәоу, абас еиԥш иҵәахны уигьы иаҟазы, иҭаҵәахны иҳамоу. Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи аҟны Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи аҭааҩцәеи реиԥылара еиҿыркааит. Амузеи аиҳабы Светлана Қәырсаиаԥҳа лажәақәа рыла, акциа «Ҳиааира 30 шықәса» ахыҵра иадырҳәаларц азы рыӡбеит. 30 шықәса раԥхьа сара схәыцуан, шықәсыбжак иадамзаргьы, ҳазнеиуама аибашьра еиҭа иаламгакәа ҳәа, еиҭа иалагома ҳәа, иҳақәлома ҳәа, абас мацара 10 шықәса раҟара иахьа иҳақәлома, уаҵәы иҳақәлома ҳәа, уи зегьы зхызгаз среиуоуп азыҳәан, сара сыдагьы нас ари амузеи изыҩну Дырмит Гәлиа иԥсҭазаараҿы аибашьра ду, нас аибашьра ду аан иара иҷкәын заҵәгьы далаӡит, иара даагылазар аԥсуа жәлар милаҭк раҳасабала реиқәырхара акәын иԥсҭазаара зегь ҵакыс иамаз иара Дырмит Гәлиагьы. Сара сгәы иаанагоит, Дырмит Гәлиа абри ҳара ҳаибашьра дахаанны дҟалазар, иара убасҟангьы иара абарҭ аибашьцәа, афырхацәа, нас цәала-жьыла дызрыдымгыларгьы, доуҳала дрыдгылон, доуҳала дрыԥхьагылон ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, иара иажәеинраалақәа рҿгьы ҳгәалаҳаршәозар, аҽацә акәзаргьы, ахақәиҭреи аԥсуареи ирызкуп. Актәи аихагыла аверандаҿы афотоцәыргақәҵа еиҿкаан. Иара убас Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба идҳәалоу аҭоурых иазааҭгылеит. Аԥсны афырхаҵа Аслан Кобахьиа игәалашәарақәа еиҭеиҳәеит. Шықәсыки ҩымзи амацәаз иҭакны ҳажәлар рыбжа, абри зегь ҳажәлар ирылшаз агәра гароуп. Ауаҩы агәра аниго илымшо егьыҟаӡам. Аԥхьа иргыланы аиааира агәра ргеит, агәра ргеит, аиааира иахагылаз ауаҩԥсы игәра ргеит. Аҭааҩцәа ргәалаҟазаара шьҭырхуан Чичба ихьыӡ зху амузыка ҵараиурҭа аҵаҩцәа. Даара аинтерес зҵаз акциа мҩаԥысит Абанк амузеи аҟынгьы. Аҵх амузеи аҟны иаҭааз адоусы алшара рыман аԥара ҿарпа ачаԥара шалыршахо аилкаара, алекциа ирзаԥхьеит. Амузеиқәа зегьы иазгәарҭоит жәларбжьаратәи аҵх амузеи ҳәа изышьҭоу аныҳәа ду, ҳаргьы сынтәа ҳхы алаҳархәуеит. Ари аныҳәа ду иалагӡаны иахьа ишәыдаагалоит афильм, насгьы Архип Лабахәуа испектакль хәыҷы. Это первые, буквально первые мои шаги в мире театра марионеток, после которого я понял, что я без этого жить не могу. И удаётся мне сочетать скульптуру, предметный дизайн и вот этот театр. То есть он не особо денег не приносит, но занимает огромный кусок энергии и времени. И у них четыре названия: «Злое заклинание», «Письмо», «Мне уже всё равно» и «Пиня у моря». Пиня — это такая сосна, которая у нас, по-моему, не растёт. Амузеи «Аҵх» амҩаԥгара хықәкыс иамоуп амузеиқәа рыбзиабара, аҿар рылааӡара, аҭоурых разхьаԥшра. Ари амш аҽны адунеи зегьы аҿы амузеиқәа аус руеит хәыда-ԥсада. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабша амш бзиоуп, амҽыша аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Уахынла 11-16, ҽынла 18-23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.